Tervist! Rõõm ja hirm on teie ees seista, sest kuigi ma olen väga palju nii-öelda teie kodudes külaline olnud, siis tegelikult selliste auditoriumite ees kõnelemine ei ole mulle väga loomupärane. Nii et ma selle pakkumise võtsingi vastu, sest ma armastan välja kutseid. Iga asi, uus asi, mida me teeme, teeb meid tugevamaks ja paremaks ja targemaks, nii et ma loodan, et see minu tänane tugevaks, paremaks ja targemaks saamine aitab ka teid. Aga tunnistan ausalt, elus esimest korda kasutan ma sellist vahendit, nii et ma loodan, et mul see õnnestub. Mikrofoni ei ole ma nüüd tõesti aasta ja 4 kuud oma käes hoidud, see töö on mul veel meeles, aga praegu olen ma siis Riigikantselei tippjuhtide kompetentsikeskuse nõunik. Kuna minu tänase jutuajamise teema ei ole mitte oma praeguse töö tutvustamine, siis ma väga pikalt sellele ei peatu, aga ma tean, et väga paljud inimesed tunnevad selle vastu huvi, et mida sa siis täpselt teed ja kellele sa nagu nõu annad. Ja, et tegelikult meie osakond tegeleb laias laastus personalitööga. See on lihtsalt suunatud avaliku teenistuse tippjuhtidele, ehk ministeeriumite kansleritele, asekansleritele ja ametite ja inspektsioonide peadirektoritele ning nende järelkasvule. Me tegeleme siis nende värbamisega, nende valikuga, nende hindamise ja arendamisega. Aga see ei ole ainus asi, mida mina nii-öelda professionaalselt teen. Et teleajakirjanik enam ei ole, aga väikest viisa ajakirjanik ikka, sest minu moto on see, et kõik oskused ja teadmised, mis sa elu jooksul oled omandanud, ära lasel neil lörri minna ja ära ununeda. Ja selle võrra olen ma vaikselt ajakirjaniku tööd, noh, natukene võib-olla hobikorras jätkuvalt teinud, tehes kaastööd ajakirjale Säde, aga miks mitte ka teistele ajakirjadele, kes või ajalehtedele, kes pakkumise teevad. Ühtlasi siis olen ma tekstide toimetaja. Olen olnud, ma arvan, isegi üle 20 aasta vahelduva eduga ka koolitaja. Olen kunagi aastate eest teinud müügikoolitusi ja ka praegu siis pigem selliseid meediatreeninguid. Olen mentor, olen coach, diplomeeritud coach. Ja väikest viisi ka ettevõtja, et siis harrastada kõiki neid lisategevusi, mille jaoks mul väga vähe küll ametniku töö kõrvalt aega jääb. Aga enne kui ma endast edasi räägin, ma hea meelega saaks teiega ka tuttavaks. Aga ainult ühe sellise või paari küsimuse kaudu, et kui paljud teist on viimase 5 aasta jooksul mõelnud, et aitab sellest tööst, millest iganes ja kõik, nüüd otsin midagi uut. Et tõske palun käed. Ja kui paljud on selle, jätke praegu käed püsti need, kes tõssid. Nii, ja kui paljud on selle sammuga ette võtnud? Wow, minu suguseid on siin palju. Ma tahsingi aru saada, et kas on neid, kes samastuvad minuga või ei ole, aga õnneks on nii neid kui teisi. Et minu siis viimane selline suur tõsine kannapööre sai teoks aasta ja 4 kuust umbes, ehk 1. mail 2018. aastal oli minu viimane Aktuaalne kaamera. Ja sel päeval ma leidsin internetist ühe sellise mõttetera, mis väga täpselt iseloomustas seda tunnet, mis mu sees oli. If you don't like where you are, move. You are not a tree. Meil kellelgi ei ole juuri all. Me saame alati liikuda sinna, kus on parem, kus on huvitavam, kus meile meeldib rohkem. Ja see, ma uurisin ka, et kes see tark inimene on niimoodi öelnud, et see tark inimene, kes ütles küll veidi teistmoodi, oli USA ettevõtja ja motivatsiooni kõneleja, Jim Rohn, kes on küll 10 aastat juba meie seast nii-öelda lahkunud, aga tal oli tarku mõtted erasid teisi ja tema ütles küll nii, et if you don't like how things are, change it, you are not a tree. Aga mulle meeldib see sõnastus märksa rohkem. Ja tõesti, vaat täpselt see tunne, see, mida ma tundsin, ütleme, 1,5 aastat tagasi või 2 aastat tagasi, tegelikult see ei ole esimene kord minu elus.
ma olen neid karjääri kannapöördeid ikka korduvalt ja korduvalt teinud ja uskuge mind, tegelikult vahet ei ole, kas sa teed seda 20-ndates või 30-ndates või 40-ndates eluaastates, ühtmoodi huvitav, inspireeriv, aga ka natukene hirmutav ja raske on see täpselt igas vanuses. Et kus ma siis nii-öelda oma pika sellise täiskasvune ea jooksul nii-öelda käinud olen, millistest kivikestest ma oma nii-öelda alusmüüri ladunud olen. Ja ma mainin ära, et mulle õudselt meeldib oma jutu sees kasutada. Ka mu lapsed teavad seda ja kolleegid teavad igasuguseid selliseid, noh, Eesti vana sõnu või vana rahva ütlemisi, nii et ma loodan, et ei pahanda, et ma olen neid ka siia oma slaididele paigutanud. Ehk siis oma esimese tegeliku kannapöörde ma tegin 20. eluaastates. Ma õppisin Tallinna Tehnikaülikoolis majandust, täpsemalt majandusarvestust, finantsanalüüsi, ehk siis ma olin oma nii-öelda ettevalmistuselt raamatupidaja. Ja raamatupidajana ma ka ühes firmas ülikooli lõpusirgel töötasin. Siis sain teise lapse, olin natukene aega ilma igasuguse emapalgata kodus ja otsustasin sõbrannaga, et kuule, meil on nii palju nüüd küll, teeme oma ettevõtte. Aga see ettevõtte tegutses turunduse ja reklaami valdkonnas, selle nimi oli Balti müügi edendusagentuur. Ehk siis ma oma selle finantsteadmiste pealt hüppasin täiesti uude valdkonda. Müüsin meie teenuseid nii, et mühises. Ja see oli väga selline huvitav, arendav, õpetlik etapp minu elus. Aga siis, nagu näete, nendest aastaarvudest läks aastake mööda ja ma järsku tundsin, et igavaks on läinud. Juba kõik nagu toimib ja noh, kas siis tõesti nüüd niimoodi panen edasi kuni pensionini, et lapsed on käes, ülikool õpetatud, ettevõtte loodud. No ei, märkasin üht kuulutust, kus otsiti Aktuaalse kaamera saatele ilmateadustajad, mina mõtlesin, karta pole midagi, ma ainult võita, kuigega ma väga ei uskunud, et ma sinna pääsen. Aga voila, elu läks teistmoodi, järsku olin ma keset telemaailma. Aga siis ma ikkagi, noh, ma ütlen, et ma ei võta seda kui karjäärivahetus, see oli minu jaoks lihtsalt omamoodi hobi. Tegin päeval tööd ja siis õhtul läksin Aktuaalsesse kaamerasse ilmateadet edastama. Läks veel mõni aasta mööda, ma järsku tundsin jälle, igav. Seda tehtud, teist tehtud, tahaks midagi veel. Märkasin kuulutust. Eesti diplomaatide kool võttis vastu uusi õppureid. Kandideerisin, sain, õppisin. Sealt edasi juba, kuna see teema tõesti, ütleme, rahvusvahelised suhted, diplomaatia mind väga köitis, siis ma tundsin, et nüüd ma enam nii mitmel rindel rabada ei jõua, ehk siis ettevõtte müüsime maha. Mina jäin sinna ilmateadustajaks ja läksin veel Tartu Ülikooli õppima. Ja asi päädis sellega, et ma hakkasin tegelikult, otsustasin, et see ilmateadustamise töö on ka nüüd, selle on ka finito, et ma hakkan nüüd kusagile mujal ära minema. Minu toonane ülemus, Andres Kuusk, sest ma olin väga viisakas, ma läksin teatasin talle, et võid hakata vaikselt rahulikult otsima vale mulle nii-öelda mantlipärijat. Tema siis, oot, sellised inimesed meil nii lihtsalt ära ei lase. Kuna algamas oli just televisioon, siis korra proovisime, et kas mul ka see otseetris uudiste lugemine üldse välja tuleb, sest ilmateade, et sinna maani ju salvestati. Tuli välja küll ja vupsti. Pidin ma alustama täiesti nagu ajakirjaniku tööd. Mul puudus selleks igasugune erialane haridus. Ainus asi, mida ma oskasin kirjutada. Kirjandite eest ma sain alati viisi. Ja muidugi õnneks on igas töös tegelikult alati kasulikud sellised mentorid või kogenumad kolleegid, kes sind siis juhendavad ja aitavad. Et minu puhul näiteks on üheks selliseks inimeseks olnud Mati Talvik, kes võttis mu natukene oma tiiva alla ja andis mulle üha uusi ülesandeid. Ja teine inimene oligi see sama toonane ülemus Andres Kuusk, kes sõna otseses mõttes minu elu esimese uudisloo kirjutamise tegi niimoodi punase pastakaga pihuks ja põrmuks, ütles, et oot, niimoodi uudise kirjutamine küll ei käi, eks? Sest mina olin teinud nii nagu kirjandit kirjutatakse, et sisse juhatus, teema, arendus ja kokkuvõtte. Aga uudislugu on hoopis teistsugune. Ja
Siis see uudiste pool, mida ma tegelikult õppisin kogu aeg töökäigus ja mind toetas nende töökäigus õpitud oskuste omandamisel ajakirjanduskorüfee Marju Lauristini ühel seminaril öeldud sõnad, et ajakirjanik ei pea olema ajakirjaniku haridusega, aga ta peab olema haritud. Ja võt seda ma tundsin, et ma nagu haritud ikka olen. Mis siis, et mitte nüüd täpselt ajakirjandus erialal? Aga võt, ütleme aastad muud, kui läksid. Ja lõpuks juba tundus, et selle ajakirjaniku tööga on ka nüüd juba tulnud selline, noh, been there, done that. Et kui sul tekib ikkagi juba see tunne, et iga terrorirünnaku puhul sa enam ei lähegi nii närvi või see ei tekita selliseid emotsioone, vaid sa suudad seda kõike juba võtta nagu liiga külma kõhuga. Kui selm enam ei sära, siis on aeg mõelda, et ma vist olen nüüd oma arengus seisma jäänud või kuidagi paigale tammuma jäänud, et tuleb vist hakata midagi uut otsima. Ja täpselt seda mina siis tegingi, ehk siis eelmise aasta kevadest liitusin Riigikantseleiga, töötan seal. Ja võib-olla ma nüüd jätkaks selliste nüanssidega, et mis minul on aidanud neid kannapöördeid teha. Ma vahepeal kontrollin, et kus ma näen seda kella, millal ma pean lõpetama. Ikka oma kella lihtsalt vaatan. Okei. Nii, aga kasutan seda jälle uut ja huvitavat puldikest. Ehk siis ma ei ole seda tüüpi inimene, kes väga teadlikult oma karjääri planeerib, sest ma arvan, et see on jube igav. Ja kõige hirmutavam on veel see, et kui sa oled näiteks 20 aastat oma karjääri planeerinud, tead, et kui ma tahan näiteks Eesti Vabariigi presidendiks saada, mis ma pean selleks tegema, mida ma pean õppima, kellega suhtlema, mis samme astema, ja kui sa siis avastad järsku ennast seal presidendi toolilt ja tunned, et mulle ei meeldigi see. Ja siis sa oled 20 aastat pingutanud mingi asja nimel, mis kohale jõudas võib-olla siin enam üldse jahvatle. Mina olen täist tüüpine. Mina lihtsalt kulgen, vaatan ringi, aga võtan kõikidest võimalustest üldjuhul kinni, kui need vähegi huvitavad minu jaoks on. Aga tunnistan, et iga kord, iga see kannapöörde tegemine tegelikult on olnud raske, sest sa pead kohanema täiesti uute inimestega. Sa pead õppima täiesti uusi asju. Kas või lihtsalt selline kõige lihtsam, mis programme sa igapäevaselt oma töös kasutad, eks? Lähed teise asutusse, täiesti uued programmid, ma ei räägi, eks Wordist ja Excelist või PowerPointist. Aga minu enda näitel võib öelda, et see kõik on võimalik ka pärast 45. eluaastat. Inimene siiski on õppimisvõimeline, et oma nahal järgi proovitud, nii et ei maksa üldse karta. Et ma võin rääkida väikse mõned sellised naljalood, et kui ma läksin kunagi teletööle, ja esimest korda pidime minema võttele, siis mina istusin tähtsalt operaatoriga autosse ja sõidame siis kohale ja siis operaator ütleb mulle, anna kassett. Et mis kassett? Tõlb, et igal toimetel on oma kassett. Aga keegi polnud mulle seda kunagi rääkinud, eks ju. Nii et me sõitsime telemaja tagasi, ma sain mingi kassetti ja lõpuks sai see kõik tehtud. Aga minu jutu mõte on see, et tegelikult igas asutuses või ettevõttes või organisatsioonis on omad meetodid, kuidas uut inimesteks ju aidatakse sisse elada. Kas aidatakse või mitte. Telemajas 20 aasta eest käis ikkagi niimoodi, et näe, siin on sinu tool, siin on sinu laud, siin on sinu arvuti hakka tööle. Inimestega pidid ise tuttavaks saama, käisin mööda koridore, ütlesin, aga kui Mati Talvik tuli vastu või Marite Kallasmaa, Maritega me töötasime üks ühel korrusel, siis kui aga teretasid ja aga niimoodi vaikselt need suhted hakkasid soojenema, Ja hakati mind ka nii-öelda rohkem siis juhendama, aga uskuge mind, et see ei olnud mingi selline kökki-möki. Samamoodi Riigikantseleisse tööle minnes. Õnneks minuga koos tuli samal ajal sinna tööle umbes 10 uut inimest, nii et meile tehti ikkagi väga korralik selline tiir kõikides nendes Stenbocki maja koridorides ja tubades ja näidati ära, kus peaminister töötab ja nii edasi ja nii edasi. Kõige lõpus oli siis selline väike koolitus, et millist tarkvara me kasutame ja kuidas ikkagi küberturvalisusega kõik peaks olema.
Ja siis tekib selline elav arutelu ja inimesed räägivad kogu aeg, ma kuulen noppin ühe tuttava tähepaari kinni, AK tase, ma ei saa mitte midagi aru, millest nad räägivad. Ma lõpuks võtsin südame rindu, ütlesin, ma väga vabandan, et mulle tundub, et minu jaoks AK tase ja see AK tase, millest teie räägite, on nagu kaks sise asjad, mis asi see on. Kõik naersid, et see tähendab asutuse siseseks kasutamiseks, eks? Teised olid juba kogenud riigiametnikud, mina mitte. Nii et selliseid väikseid viperus ja vinkasid tuleb kõigil ette, aga siis tasub alati mõelda, et aga mu kolleegid on kunagi olnud täpselt samasuguses olukorras, ehk alustanud nullist, pidanud kõigega tuttavaks saama, nii et tasub alati targematelt ja kogenumatelt nõu küsida ja abi paluda ja nii edasi. Aga nagu näha, eks kõik ülejäänud vanasõnad, mis ma siia kirja olen pannud, on ikkagi suunatud sellele, et õppida. Ja õppida mitte ainult, eks ju, ma ei tea, ülikoolis või väga kallitel kursustel, vaid igapäevaselt lugeda. Ma ütlen ausalt öeldes, et ega minu esimene pool aastat uues töökohas oli ka ikkagi, ma lugesin kolleegide varem tehtud materjale, ma lugesin erialast kirjandust, eks ju, personali töö, noh, mul puudus, ma ei saa öelda, et igasugune kokkupuude, aga minu kokkupuude oli olnud ikkagi väga väike. Ehk siis ma ise harisin ennast, nii nagu oskasin, jaksasin ja jälle, kui ikkagi mõistus otsa sai, läksin, küsisin kolleegide käes. Nii et selline õppida võiks olla meie, või elukestev õppe võiks olla meie moto kogu aeg. Siis, noh, ütleme niimoodi, et ei saa ju jääda ainult lootma teiste peale, peab ise ka natukene agar olema. Ja tõesti, nagu ma enne ütlesin, et mina olen kogu aeg olnud selline lahtiste silmadega ringivaataja ja soovitan seda ka kõigile teistele sellepärast, et elus võib ette tulla võimalusi, mille peale ei oska üldse tullagi. Ja kui sa siis noh, nii-öelda väga kindlalt oma mingi sihisuunas liigud, siis sul võivad jääda need võimalused märkamata. Ja ühtlasi, noh, kes noorelt nobe, see virk vananagi, siin ma julgen seda öelda, et ainus erinevus võib-olla nii-öelda karjääripöörete juures 20-ndates ja 40-ndates on see, et 20-ndates, nagu ma varem ütlesin, et ma käisin ülikooli kõrvalt tööl, kasvatasin esimest last, ootasin teist last ja see kõik oli kökimäki. Ma praegu vist töö kõrvalt ülikoolis ja väikest last kasvatada nagu ei jaksa või ei viitsi või ei taha, aga ei pea ju käima ülikoolis. On igasuguseid kursuseid, ja võib-olla siis ütleme 40-ndates ongi, et ma pigem tean noh, mingit konkreetset valdkonda, milles ma tahan ennast harida, mida ma tahan õppida, mingid uusi oskusi omandada, et selles mõttes ja jätkuvalt selleks me oleme ka 40-ndates võimelised, et see 45-selt õppimisvõime, ma ei ta langeb või kaob, see ei vasta tõele. Ja kindlasti ei maksa oma nende mõtetega üksi haududa, et mina arutasin oma mõtteid oma lähedastega, oma pereliikmetega, oma lähemate kolleegidega, aga kasutasin ka näiteks spetsialisti abi, et kuna ma olin olnud korduvalt ERR-i mentorprogrammis mentor ja mul oli tekkinud vägagi usalduslik suhe ühe Fontes inimesega, Piret Niamnesega, et kui ma tundsin, et nii, nüüd mul on varsti aeg edasi liikuda, mul ei ole juuri all, ma pean hakkama liikuma, ja ma tundsin ka seda, et ma ei taha noh, nii-öelda ajakirjandusest mineku kõige lihtsamat varianti kasutada, ehk minna kusagile kommunikatsioonitööle. Et ma tahan teha midagi täiesti uut ja huvitavat, aga ma ei tea, mis asi see on. Ja õnneks Piret aitas mul endas selgusele jõuda, et mis on need asjad, mida ma oskan, mis on need asjad, mida ma kindlasti tahan ka oma tulevases tööst teha, mis on need asjad, mida ma kohe kindlasti ei taha teha. Et kui sellist asjad
üle nagu kaaluda ja mõelda ja arutada, arutada, arutada ja veel kord mõelda ja siis jälle kaaluda, siis tegelikult võib tekkida see tunne, et tegelikult on selline valdkond või selline koht, kus just minusugust inimest oodatakse ja vajatakse. Ja minul selle sama vestluse käigus ja ka hiljem tegelikult tekkis see tunne, et ma tahan töötada inimestega. Et ma olin selleks ajaks olnud juba mentor, ma olin olnud koolitaja ja ma tundsin, et mulle meeldib see, kui ma saan kedagi teist aidata saada paremaks. Ja nii mu mõtted liikuma hakkasid, aga ma tegelikult ei olnud veel päris valmis kusagile minema. Aga siis ma märkasin järjekordset kuulutust. Ja see oli Riigikantselei tippjuhtide kompetentsikeskuse kuulutus Eesti Ekspressis. Ja siis ma hakkasin astuma samme. Ja nüüd järgnevad mõned sammud. Ehk siis kõige olulisem, mis nende uute sammudeni viib, on jätkuvalt see õppida, õppida, õppida. Ja vaadata igal pool ringi ja mõelda, kus võiks olla see tegevus või see valdkond või see asutus või organisatsioon, kus minusugust inimest kõige rohkem vajatakse. Kui mina nägin seda kuulutust ja ma olin ennem juba välja mõelnud, et see võiks olla personalitööga seotud töö, siis järgmine samm oli korraliku CV tegemine. Tunnistan ausalt, minul ei olnud CV-d olemas, sest mul on seda lihtsalt vaja läinud, et mind oli küll paar korda varem selle ETV aja jooksul üritatud värvata. Ma olin päris mitu korda ka tõsiselt nii-öelda kaalunud ära minekut, aga ikkagi viimasel hetkel otsustanud, et ei, mu praegune töö on nagu nii põnev ja nii huvitav ja see keskkond mulle meeldib ja need inimesed mulle väga meeldivad, et ma ei olnud varem valmis lahkuma, kuni siis eelmise aasta kevadel ma olin valmis lahkuma. Ehk siis minu soovitus teistele minusugustele on see, et tee juba varakult see CV valmis. Et kui sa märkad seda huvipakkuvat võimalust, siis sa ei pea nii-öelda hakkama jalgratast leiutama või nullist tegema, aga samas muidugi tasub alati hoida sellel CV-l nii-öelda silm peal ja teda pidevalt ajakohastada, et kui on midagi uut õpitud või mõni uus tegevus lisandunud, et siis tasub sinna märkida. Siis kuigi minu puhul tõesti kõik need töökohad, välja arvatud siis see esimene peale ülikooli, mille me ise lõime sõbrannaga või partneritega, et ülejäänud töökohad on minu ellu tulnud täiesti avaliku ametliku konkursi kaudu. Mitte kordagi ei ole midagi mingit sahker-vahkerit käinud, aga väga palju, ma olen oma tuttavatele ka soovitanud, kes on nii-öelda mõtlevad, mida uut teha, et tead suhtled, hoia kõrvad lahti, et kõiks need, see ei pea olema sinu sõber, aga see võib olla sinu sõbra tuttava ema vennanaine. Ma ei tea, kas ma nüüd ütlesin mingi loogilise lause, aga et tegelikult selline võrgustiku loomine, ja mitte lihtsalt loomine, vaid ka nende suhete hoidmine on väga oluline, kui sa tahad hoida nii-öelda mitu rauda tules või erinevad võimalused avatuna. Kindlasti see avatud silmadega ringi käimine aitab paremini märgata märke. Nagu ma ütlen, et minu jaoks oli see väga märgilise tähendusega, kui ma internetist oma viimasel Aktuaalse kaamera päeval avastasin selle pildi. You are not a tree. Ja teine asi, mis mulle tundub, et minu elus on olnud hästi märgilise tähendusega, on 30 aastaseks saanud ajaleht, nädalaleht Eesti Ekspress, sest minu suuremad kannapöörded on toimunud just seal märgatud kuulutuste järel. Seal oli ilmateaduste ja konkursi kuulutus, siis seal oli see Eesti diplomaatide kooli vastuvõttu kuulutus ja seal oli Riigikantselei tippjuhtide kompetentsikeskuse töökuulutus. Nii et tasub silmad lahti hoida, et järsku märkate midagi, mis paneb teie mõtted uute sammude suunas liikuma. Ja mis on hästi oluline, endasse tuleks uskuda. Et ma ütlen ausalt, et kui eelmine aasta sai avalikuks minu lahkumine rahvusringhäälingust, siis mulle helistasid päris paljud ajakirjanikud.
noh, natukene uudishimust ja natuke nagu lootusest, et nad saavad minu samme kuidagi oma lehes või ajakirjas just nimelt kajastada. Seda rõõmu ma neile ei pakkunud. Aga üks neist väga kogenud ja väga tuntud ajakirjanik ütleb, et kuidas sa seda julgesid? Kuidas sa julged sellist asja teha? Et tead, ma olen ise ka selle peale nii palju mõelnud. Aga iga jumala kord, kui ma nagu tunnen, et no nüüd mul aitab ja nüüd ma teen midagi uut, siis ma mõtlen, et aga ma ei oska midagi muud. Ja siis ma ütlen, et aga tead, siin on meie erinevus. Mina oskan hästi palju muid asju. Ja ma olen väga kõvasti selle nimel vaeva näinud, eks ju. Ma olen kogu aeg õppinud igasugustest huvitavatest väljakutsetest pakkumistest nii-öelda kinni võtnud. Et kui Urmas Vaino tuli ütlema mulle, et tead Monika, et me siin ETV-s ERR-is alustame seda niisugust mentorprogrammi, tead, see on nii äge, et mõtle, et meil on nii palju niisuguseid noori uusi tulijaid ja nad ei tea, aga sinusugune vanakala juba kõike teab. Mina saan, okei, teeme ära, muidugi anna mulle aga neid menteesid järjest, eks? Üks aasta, teine aasta, ma ei tea, mitmes aasta. Lõpuks ma tegin vastupidi, ma hakkasin ise menteeks ja valisin juhatuse liige, või no mida ei valinud, vaid juhatuse, üks juhatuse liige oli mulle mentor. Nii et kõik sellised võimalused, kõik see tegelikult rikastab meid ja annab teadmist ja annab ka usku endasse, et ma saan hakkama ja ma oskan niivõrd paljusid erinevaid asju. Ja lõpetuseks, ootan, ma olen vägagi ajas, ma ei oska muud öelda, kui et kui teil kellelgi on selliseid mõtteid peas, mis minul mõne aja eest olid, siis edu teile nende mõtete ellu viimisel. Aitäh! Nii, et aitäh kõigepealt ja sul on siin 4 küsimust. Vaatame, et kas me jõuame kõiki. Kas tuntud näona on mingid erisusi ka karjääripööret teha, et kas see on raskem või kergem? Võin öelda viimase asja juures märksa raskem. Sellepärast, et minu ülemus võttis tegelikult vastu riski lasta endine ajakirjanik tippjuhtidele nii lähedale. Et sest noh, ma usun, et kui siin see meie seas on nagu personalitöötajad, te teate, mida tähendab, eks ju, selline arendamise ja kõik see töö, eks ju, et see on ikkagi vägagi noh, intiimne. Ja et kas sa lased nagu rebase kanakarja sekka? Ja mina lihtsalt sain kinnitada seda, et ma olen äärmiselt eetiline inimene. Lihtsalt kui ma varem juhindusin ajakirjanduseetikast, konfidentsiaalsus on väga oluline mulle või noh, see ongi nagu A ja O. Ja noh, ütlesingi, et, no, et see ongi sinu otsustada, et kas sa saad selle riski võtta või mitte. Et mina saan ainult öelda, et ma ei kuritarvita mitte kunagi, mitte kellegi usaldust. Ei ole seda teinud ei ajakirjanik, ei kavatse ka teha nüüd, eks ju, uues töös. Ja kuna ma siia maani riigikantseleist töötan, siis ma ei ole ka seda usaldust kuritarvitanud. Aga, et ma ütlengi, et märksa raskem oli tegelikult, ma arvan, nii-öelda sellele kohale kandideerida. Aitäh. Kui tihti tuli sul riigikantsele esimestel kuudel ennast täiendada ka väljaspool tööaeg? Ma arvan, et väga palju. No, ma ütlengi, et raamatu võtsin ma koju kaasa ja lugesin. Ma olen ka väga palju tööd teinud väljaspool tööaega. Et siin ma võin kummutada võib-olla sellise eksi arvamused, kes ei ole nagu riigiametniku tööd ise nagu seespoolt näinud, nagu mina nüüd olen. Ega mina olin ka ennem sealt väljaspoolt vaadates väga kriitiline nende ametnike suhtes. Et me tõesti ei istu kohvilaua taga ja ei kiiruta pärleid kogu aeg ümber kaela, nagu üks kolleeg tabavalt märkis, nagu paljud arvavad. Et tegelikult mina pigem võrdleks ise enda tööd praegu omamoodi kunagise eraettevõtja töö, noh, ajaga. Et tööd on väga palju, väga intensiivne ja nii, et ma olen nii õppinud kui ka töötanud väljaspool tööaega. Selge, aitäh. Mis pakub teile veel huvi? Kas tuleb veel tulevikus mõni kannapööre? Ütlen ausalt, ei tea. Kuigi ma praegu kindlasti ei mõtle selle peale, sest mul on olnud, noh, olnud ja on jätkuvalt äärmiselt huvitav, et mulle endale kohati tundub, et ma olen viimase aastaga arenenud rohkem kui viimase 10 aastaga.
Ja aga ma ütlen teistpidi ka seda, et ma niimoodi testin ise ennast, et ma ju käin hästi palju erinevates, ma ei tea, ka koolitustel või tegelen erinevate asjadega. Ma alati mõtlen, kas ma võiks näiteks 5 või 10 aasta pärast sellega tegeleda? Sest arvestades seda, kui kiiresti tänapäeval tegelikult kõik muutub, tööturg muutub, et ma pigem olen alati juba ennetavalt valmis selleks, et äkki sellisel kujul minu teeneid või oskusi enam ei vajata seal, et ma olen valmis moel või teisel alati kusagile liikuma, kus on kas huvitavam või parem või mis iganes. Nii, ja viimane küsimus, et mis on elus kõige rohkem kaasa aidanud nii-öelda kannapöörde tegemisel? Eneseusk. Ma arvan, et see on ainus asi, et kui sa tõesti ise endast usud, siis ongi kõik võimalik. Sellega on hea lõpetada, et jõudu sulle ja aitäh tulemast.